buenas, héroes y heroínas, estamos en un nuevo vídeo de Overwatch y bueno, esta vez vamos a estrenar una de las, la única skin legendaria realmente que me he comprado de las nuevas que han metido, que ha sido D.Va Gato Negro. Ya lo dije en el vídeo, es que es genial. Lo que me decepciona de esta skin de D.Va es que no tiene ninguna frase personalizada, tío. Tendría que decir, al tirar la ulti en plan, nerféame esto o algo así. Sé que es malísimo, tío, pero esperaba algo así. Hombre, las frases de D.Va son un poco así. Se puede permitir esos chistes. ¿Se me mueve la cola cuando ando? A ver. Sí. A ver, quédate quieta, quédate quieta. Ah, no, solo si andas. Necesito sanación. No me conozco las curas de este mapa, tío. Eso es el problema de empezar en todos los mapas nuevos. A ver, he encontrado una curita pequeña. Creo que aquí hay una grande. Pues puede haberme callado, ¿no? Sí. ¡Uy! Vale, está muerta. Me encanta esto. Que te reporto por grifeo. Es un detalle pues gracioso, ¿no? Que esté basada en su corto y eso. Pero me la comparas con la de Reinhardt, por ejemplo. Está súper tocado el carnicero, ¿sabes, chaval? El rojo. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Detrás, no? Toma. Pero tírale, solo tienes que darle un shuriken. Gracias. Jo. El primer punto en defensa es ideal para Symmetra. Dios, Sí. ¿por qué hacen estas cosas? ¡No! ¡No! Me iba a meter y el puto Doomfist me ha empujado, hijo de puta. Oh, qué mal. No. ¡Está medio muerto! ¡Oh, yes! ¡Qué salvada, Dios! No, me ha estrellado de todas formas. Pero ¿Me has gracias. pillado? Sí. Ah. Pues ha ido de un pelo. ¡Ah, qué rabia! Luego me queda ahí súper solo. Pero instálate el Windows 17 y listo. GG, easy. ¿Que me ha matado? Ah, no, Franco. Vale, buena esa. Ah, tengo boost de daño. Muy bien, Mercy. Ahora sí que ganamos. Oh. Necesito mi mecha. Cargármelo, por favor. Está ahí arriba, Están ¿eh? por arriba, sí. Oh, he fallado. No, he fallado. Vale. Atropellada. ¡Mátala! Muy tocado, muy tocado. Se cura. Curado. Me he cargado al Macri sin verlo, no pasa nada. Que deje a mi Mercy, cabrón. Mercy, estúpida. Dios, ha salido disparado. Adiós. Se libre, Genji. ¿Por qué no vuelves para atrás, rojo? Tira para adelante el cabrón. Estoy muerta delante de la carga. Venga. Gracias, Kay. ¿Tu Mercy ha muerto? No estoy segura. Oh, el buen tiro, el buen Mouse 2. Oh, Me he vengado. gracias. Oh, shit. Tío, es que va muy mal. No, casi lo mato, tío. Ya somos No. 5, ojito, Es la primera partida con subs con tanta gente. Permite 5. Contaba con que hubiese suficiente daño para romper la burbuja. Es que va fatal, no puedo apuntar. ¡No! ¡Corre, Hanzo! ¡No! Shit. For Jugaré you. con 3000 de ping, pero farmearé No. cajas. He matado a No su farmearé healer. las cajas si perdemos todo. Había una Widow ahí, me parece verla volar. Pero no sé. Tío, el chacho ese de los huevos me tiene ya más tirria. Míralo, míralo. No puedo. Gate, por favor, deja de resucitarme delante de todos los enemigos. Dios mío, pero ¿por qué va así? Madre mía, es imposible. Ni aunque me curase con Jeff Kaplan, ¿sabes? Iba a evitar que me matasen ahí. Tío, ¿cómo muere ese martillo? De oro. Este domingo lo probaremos. Este domingo, martillo de oro en Rankeds. Tiene que doler que te den con eso. Sí, Que ¿verdad? además tiene pinchos. Mira los pinchos. Y ese que cuelga es la hostia. Eso ya para rematarte, ¿sabes? Después de... del pedazo martillaco con pincho, eso te da en el ojo. Please. Jinx,
Oh, no, esa les... Te iba a decir de Jinsei porque había una Moira. Steve lo ve lagueado, pero Vale, el muy público buena. no. El público lo ve lagueado también. Igual tú no consideras lag a eso. Depende de tu PC, pero para este PC es lag. Es mucho lag, de hecho. No debería ir para nada así. Vamos a... Vale, muy buena, gente. Ahora sí. Yo lo veo medio lagueado, Steve. Irá como a 20 FPS el directo, creo yo. Por lo que estoy viendo. Que no entiendo por qué es un puto Windows. Voy a probarlo, voy a cerrar eso. Mírala. Voy a dejar el chat de Twitch abierto y voy a cerrar Twitch. Y a ver qué tal ahora. Y hoy lo ultis. ¿Cuánta gente ha muerto? Solo uno. Bueno. Tío. Solo Baby Diva. El tío ese. ¿Cómo se llama? El Reaper es nuevo, pero nuevo. Se ha quedado mirando mi mecha explotada, ¿sabes? Es muy, muy nuevo. Como, ¿qué está pasando, no? Gracias por... Ah, es el las- Reaper que se ha teletransportado Sí, sí. en mi ese. cara. Ese es nivel 11 de verdad. No, 19, ¿verdad? Vale. Va la ulti de supresión. Vale. Vale. Ulti Vale. de supresión. ¡Qué buena! Segunda ulti de supresión. Ha funcionado. Esto es Mindhanzo, amigos. Mira mira esta cosita de aquí. ¿Qué cosita? Ya no. Rip. Siempre la mato cuando vengo del spawn. Oh, a no ser que falle todas las flechas. Haremos como que nadie ha visto eso. Cerrad el stream un momento, por favor. Estoy bien, lagues por la actualización. ¿Tiene pinta? No, no creo que no es la actualización, es este mapa, porque antes en Ruta 66 ha ido bien. Y qué pesadilla de Moira. Vamos a ver tío. ahora. Creo que ahora puede mejorar un poco con lo que acabo de hacer. Dios, digo, casi me como el dragón. Tío, qué pesada eres, chaval. Qué pesada, qué pesada. También tiene la skin gatita. Qué pesada es la Moira, tío. ¿Qué le pasa conmigo, chaval? ¡Qué cansina! Ah, estúpida Ana, muerta. Vale, buena. ¡Yes! Si tienes lag, cierra los ojos y tira las cates. Sí. anyone Nerfea listening to esto. this, Moira's mine. Oh, tío, no he pillado a nadie, en serio. ¡Qué pesada es, chaval! ¡Qué pesadilla de señora! Que te vayas, ¡Adiós! tío, fuera. ¡Oh, Dios! Sistemas comprobados. ¡Qué buena! Bueno, ojalá no nos hubieran capturado el punto para poder aprovechar eso. Tío. Eyectando. Sí. Me ha disparado una Franco y no la veo, tío. Ah, mírala, ahí está. ¡Puta me! No, tío, puta Moira. Pero qué pesada es, chaval, que solo viene a por mí, ¿eh? Pero no da bajones de lag. Me queda así. Francotiradora, cuidado. Ojalá hubiera Puta pillado a la Moira, Moira, se ha tío, librado. qué pesada. ¡Pum! ¡Widow! Pero, a ver, voy a probar una cosa. Voy a probar a cambiar de escena Cuidado. y volver a cambiar. Me sigue yendo mal. Me he caído en sola, tío. Yo velaré por vosotros. ¡Oh, Dios! Me he vengado. Lol. Vale. Vale, me quedo aquí. Ahora voy a Me ir gusta yo este a sitio. por la puñetera Moira tanto como ella viene a por mí, tío. ¿Dónde está nuestra Mercy? Yo necesito que se pegue a mí, Esta tío. diva es pesada, no, lo siguiente. Pues tú estás con la diva como yo estoy con la Moira, tío. Sí. Son cansinas las dos como ella sola. Viene por aquí. ¡No! ¡Oh, Dios, la Widow! Menos mal que ha fallado. Estando yo quieto. Tendré que acabar contigo. Matriz de defensa activada. ¡Tu puta casa! ¡Moira! ¿Te crees que eres DPS?
Sí, sí, sí. Fuck. Y counter mío también y de todo. Rápido, chat, dame vuestra fuerza para esta caja. Dale fuerza a Jinsei. Ah, mira, ahí está. Venga, voy Ah, a no, ese abrir, es mira a mi hija. abrir caja. Un morado. Vaya puta mierda, tío. Desactivé los servicios de grabación, esos de Xbox y toda esa mierda que tiene. ¡Oh Sí, no! me la tengo que Alex buscar. me ha hecho lo de mira a mi hija y ahora me hace el T-Bag. ¡No! Lo ha conseguido. Vale. Francotiradora. Cuidado. Pasa que... Lo hago muy claro. Voy a bajar ¿Están la aquí? gente de aquí. Hago ruido, rápido, entrad. La micro. Estoy disparando, pero el Reinhardt El Reinhardt me parece... impide. Cada vez noto el labio más raro. A ver si Estúpida que te la han anestesia. mordido. Pues puede ser. Desviando energía a la barrera frontal. ¡Qué bueno! Se ha vuelto loco. Hasta luego. Venga ya. Muy tocada, muy tocada. Toma, Buenísima. puñetazo. Sube. Oh. LOL, qué bueno. Está No, arriba. está curado. Oh, creía que tendría poca ¡No, vida. lo ha alzado! ¡El Junkrat lo ha alzado! Junkrat, ¿por qué? Sí. Se ha arreglado un error que corregía que Widowmaker pudiese llegar a ciertas partes del mapa. Que esa cabrona. Hacemos en equipo. ¿Dónde estás, Genji? Genji. Genji. Muy buena. Muy buena. ¡No! Estaba haciendo Sneaky Diva. Estoy ocupado. Estoy escuchando pasos y no sé Ya dónde. está. Oh, oh. Maldito, menos mal que he traído el paraguas. Oh, cuidado. ¿Quieren far ahora? Sí. Mira cómo se va corriendo Vale, el cabrón, ha mamarracho. huido, tú. Vuelve aquí, mamarracho. Cuidado que tienen... Oh, joder, la Fara. Déjame en paz, Fara. La carga Déjame en paz, Fara. hay que moverla. Qué asco. Pero igual le tiro eso y funciona, ¿sabes? Ven Rankeds aquí. con estoy... Sí, por favor, Rankeds, pero cuando yo tenga el nivel 25, que ahora soy 20. Dios, estoy persiguiendo al puñetero soldado por todo el mapa. Uy, no se rompe. Desviando energía a los Ya verás, Rankeds con Hanzo, tío. Eso va a ser maravilloso. ¡No! Qué buena.